Herkese yeniden merhabalar. Bugün çayınızın kahvenizin yanında ya da yemek sonrası hafif bir tatlı seçeneği olarak afiyetle tüketebileceğiniz efsane lezzetli bir brownie kurabiye tarifim var. Şerbetini kaynatmak yok. Üstelik sadece 4 malzeme ile hazırlayacağımız çok pratik bir tarif. Yapım aşamasına geçelim. İyi seyirler dilerim. Öncelikle kurabiyelerimizin şerbetini hazırlayalım. Klasik su bardağıyla 1 su bardağı toz şekeri karıştırma kabına alıp üzerine 1 su bardağı süt, 1 su bardağı su ekledim. Siz tamamını sütten ya da tamamını sudan yapabilirsiniz. Tercihinize kalmış. Ve şunu belirtmek istiyorum. Biraz sonra videoda göreceksiniz. Şerbetim yarım su bardağı kadar arttı. Daha önce yaptığımda kurabiye adetlerim biraz daha fazla çıkmıştı. Yumurtanın büyüklüğü hamurun miktarını etkilediği için galiba tam gelmişti ölçü. Bu defa daha az adet kurabiyem çıktığı için yarım su bardağı şerbetim artmış oldu. Bunu da belirtmek istedim sizlere. Şerbetimizi güzelce karışıp erittikten sonra kenara alıp karıştırma kabına 1 tane yumurta, 150 gram tereyağı ya da margarin, 1 paket hamur kabartma tozu, 1 pakette kakaolu puding kullanıyoruz. Kakaolu pudingi kullandığımız için ekstra içerisine ayrıyeten kakao, şeker, vanilya gibi eklemeye gerek kalmıyor. Bu şekilde çok pratik oluyor. Ve klasik su bardağı 200 milimlik su bardağıyla kenara 2 su bardağı un ayarladım. Dediğim gibi sizlere geçen defa yaptığımda 2 su bardağı unu tam almıştı. Ama bu defa hepsini tam kullanmadım. Yani yaklaşık 1,5 su bardağından birazcık fazla kullandım. İşte bu hamuru yaparken yumurtanın büyüklüğü, unun kalitesi bu unun miktarını değiştiriyor. Buna dikkat edelim. Önce sıvıları sonra unu kullanalım. Bütün malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Unun tamamını bir anda boşaltmayın. Dediğim gibi tamamını almayabilir. Ele yapışmayacak güzel bir kıvama gelene kadar güzelce yoğuruyoruz. Bu evde fazla pudingleri eritme şeklinin en güzel yöntemlerinden biri. Çok sevdiğim bir kurabiye. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ederim sizlere. Üstelik çok pratik ve az malzeme ile hazırlıyoruz. Bakın gördüğünüz kadar unum kaldı. Hamurumun kıvamı gayet güzel oldu. Böyle elimde yuvarlak yapıyorum. Şekil alıyorsa ve ele yapışmıyorsa kıvamı tamamdır. Ceviz büyüklüğünde parçalar kopardım. Daha küçük yapabilirsiniz. Daha büyük yapabilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize kalmış. Gördüğünüz büyüklükte bende 15 tane kadar kurabiye çıkmıştı. 180 derece alt üst ayarda önceden ısıtılmış fırına gönderiyorum ve yaklaşık 17 dakikada pişti. Fırından fırına değişiklik gösterebilir. Siz kontrollü olun. Üzeri hafif çatlayınca altı pembeleşince oluyor. Kurabiyelerim sıcakken şerbetimi üzerine böyle gezdiriyorum. O tepsinin dibindeki şerbeti tamamen çekiyor arkadaşlar. Çok yumuşacık, güzel bir kurabiye oluyor. Yapması da 5 dakika sürüyor. Yani burada videoda gösteriyorum ayrıntılı bir şekilde ve anlatıyorum diye bu kadar uzun gözüküyor aslında. Video çekmediğinizde 5 dakikada hazırlayabileceğiniz çok pratik bir tarif. Kesinlikle tavsiye ediyorum sizlere. Şerbetini yaptıktan sonra üzerini Hindistan cevizi ile süsleyeceğim. İsterseniz Antep fıstığıyla da süsleyebilirsiniz. İsterseniz sadece bu şekilde de bırakabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış.
Biraz sonra kıvamını da göstermeye çalışacağım sizlere. Umarım dener, beğenir ve benimle paylaşırsınız. Yorum yazmayı, beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz benim için çok çok önemli. Yeni tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın, takipte kalın.